Courte paille. Dans ma peau s'effrite la terre fragile, ses plantes, nées d'elle et du feu, ses minéraux, l'entière géologie. La fleur ne pénètre en la fille que hantée par la mort, et s'y construit une fragilité. Elle craint qu'une ville ne périsse brûlée. Ses hommes, ses maisons, les jardins dans la pierre. Saison pernicieuse, menacée de mort. Année faste, tu pèses le poids d'un baiser, l'éclatement d'un astre avec un cri. Divinité embusquée, entre les pierres cachées, qui tombe de l'arbre comme pomme, ou surgit au geyser et soudain, en un siècle quelconque, autrefois ou demain, vous saisit à la gorge, mystère de la terre. La respiration d'un amour emplit l'espace de la nuit, comme une mer minuscule ferait dans leur sable ces îles, plus ou moins grandes, selon l'angoisse ou l'abandon. Survole-moi, astéroïde. La bouche que j'aime te salue d'une source où la fougère le dispute à l'intransigeance d'être aimé toute la vie, ainsi qu'un bouquet, et plus tendrement encore, comme être envahi par la mer et les larmes. Le cristal de la mer, car je la survole, transparence où se meuvent des chaleurs, et la fluidité manuelle du vent. Il arrive de l'autre bout du monde, ne conservant des continents et des îles que lumière et le peuple mouillé des amours. Comme par la pluie ou la passion, je suis traversé par une musique en larmes. Coléreuse, amoureuse, frappée de jungle, accablée de chaînes, travailleuse de fouet, plus souple que la démarche d'une amoureuse au cours de l'amour, et comme elle, se transperçant, faisant la terre entière chavirer, criante. Dans la glaise, l'amante ancienne et blanche, dans le calcaire, l'espace tendre de ses eaux, dans le plumage d'un oiseau, une planète de frissons. Détresse, eau noire, pavillon des cris, l'archange ploie sous le fardeau des pluies. Quelle nuit traversée par les lames de l'effroi. Détresse comme un cœur, la hanche bas, trajectoire d'une terre suffoquée. J'irai dormir dans l'effroi des alliages, sous la menace des vitesses. Coffret, naissance du ver. Elle couvre les passantes d'une attention frémissante. Dans ses branches s'allument les passions chaudes, des familles entières de soleil. Le goût de l'écorce ne suffit plus à contenir mon sang, ni ma ferveur, tendresse rigide de l'été. Pluie des petits hommes, je te salue, comme la venue d'une 5e saison. Les poussins picorent. On ne soutient pas ce rythme, cette immanence de la terreur. Le béton se charge d'immoler aux dieux les révoltes, les attentats. Les méduses sont étalées dans le soleil. Un grand corps alimente la ville en oiseaux. Longue session coiffée de paumes, où se préparent des paresses. Une bête solide et peu vorace, qui ne demande qu'à être grugée. Chaque printemps, telle s'effrite la chaleur, et l'homme par l'intérieur. Les musiques que nous assaillaient, ainsi les satisfait-on, tièdes cannibales, désirables entrailles. Nous savourons dans le velours des chasses, des mortels valables aux cuisses fondantes, tigresses, sanglots.
La sarcelle tente un cri de soleil, un filet où se prend l'été, une volière pour la mer, où bruniront les filles, leurs jambes salées. Je construis des sagesses pour mes fils, des architectures carnivores. Les familles de leurs pensées y seront à l'abri, élevant anges animaux. Dans l'éclatement des parallèles, dans l'accouplement des poutres et de la lumière, les domestiquants. L'eau des larmes emporte aux lointains intérieurs les villages anciens, les ancêtres les plus respectables, et la divinité qui du fond des âges n'a point cessé de sourdre entre les pierres. Dans l'étreinte de la femme de lumière, l'outarde attristée s'envole, mais qu'après avoir enchanté les lacs, elles disparaissent au plus torride parallèle, tel est l'effroi des neiges. Ainsi que la pierre, la veine de verre, et la fille ses artères, l'angoisse polie sa terre.